Leo, happy birthday. Kabay pa nga, umayang ka ni Lord sa birthday mo, edad na birthday, na 60. Kabay pa nga, i-enjoy mo ang imo pag 60 years old. Magpapagakod ka lang yun. Mga kami nagabulig si Pagka sa imo sa pagpangamulit. Happy birthday! Tayo! Happy birthday to Leo! God bless! Happy birthday! Happy birthday! Happy 60th birthday. Kabay naman lipayon gid ikaw sumo sa pag-celebrate sa ika-60 mo. Tag-wish ko gid sa imo nga madamo pagid nga birthday ang ma-celebrate mo kaupod sa imo nga family. Thank you so much sa tanan-tanan nga bulig ninyo sa amon. We wish gid kaya ganamon nga mangin maayo pagid kag madamo pagid nga blessing ang mag-aabot sa inyo. Happy birthday. God bless you always and God bless and good health. Happy birthday, Lulu Leo. God bless. Happy birthday, Pari Leo! More birthdays to come. We wish you good health always. From Monarch's family, tell you with love. Happy birthday, pare! God bless you! Hi pa, happy birthday! Ingat palagi, we love you! Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Lolo! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Lolo! Yay! Go! Yay! Happy birthday, Lolo. Sabihin mo, Gia. Happy birthday, Lolo. Gia. Happy birthday, Lolo. Orange. Hello pa, happy birthday. Pakiingatan na lang yung mga manok natin dyan. Ingat ka palagi dyan ha. Maraming salamat sa lahat-lahat. Happy birthday ulit. Sensya na, wala ako dyan. Bawi na lang ulit sa susunod pag nakabalik na ako dyan. Ingat palagi. Pati mga manok, pakiingatan.